لا الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله، أستغفر الله. صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Шахадат доаллара, астагӀфируллахӀ, Даьлера гешт дар дехара, ла илахӀа иллаллахӀ яхар Даьла хьехавара, пайхамар дезал салават дола Къуръан аят дешара, мел хургболаш мишта тайпара вай еча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала ворхӀ бенал Дала лулда из. ӀалайхӀи ссалату вассалам, Даьлера салот-салам, Даьла элчан далар вай. Даьла элчан товрел сан киша ва мубарак хьажийна боху. Даьла элчан устаз хьажийна кава язда маднияр дӀаюрс ца эша сайн мехин, я Даьла элчан ум боху. Язда вохун Даьла, хьай духьал везаш, хьай везаш, ӀалайхӀи ссалату вассалам, эшар маттор, маттор, къоабалде, нуриде, беркате, сагӀаде, совде, мел ца эша. Ер Ӏасба яле Ӏасба яккха, бале яле бале яккха, Ӏасба бале йице даржа лакхе а мукъин со яккха. Хьай шорта хам болаш бола къахетам, элчан шафаӀат, устаз Бекар Къуръан шайх Мухьаммад. Укхун декъа хургда элчан, укхун устаз яхар. Да къахетам укхо вай элчан уммата бола, да мукъин со яккха. Йистхила хургда шоана, укх ца эш хьакъа йистхила. Мегар хьо йистхила. Хьачу, мегар. Аши маши бо. Дела, Дела элча устаз раьза хилва. Дала берахь болба ву Ӏалаш ког. Дала дерт болба долча. Баркал шоана. Элча къахетам болба. Амин. ГӀулакх ара мел ваьннача Даьла элча устаз раьза хилва. Хьаьший маша доагӀача Даьла духьал вай вӀашагӀкхетар. Ер дӀайолалу моттиге, гӀазот кашамашка. Юртара юхадехк вай, кхаь бийсанна юхадехк вай укх метте. Муъмин бер Мухьаммади Ӏалауддини шиъ ва. Малаш, малаш. Ассаламу Ӏалайкум. Дала дехар долда шун, Дала дахалда шун.